Hello Mising réngam, ngo Takam kumríksudungku ngok Majuli ko Saiket Vlog YouTube channel sopé. So guys, dek din ko ikangkubo video bimanam, and siro noluk kolopé ngo video bipé émna médung. So nolu thumbnail dém kala kindungai bopé. So Ali Aye Lígang, and Ali Aye Lígang so ngolukké dolu sé kapé kapé party duji, kapé kapé iduji, kapé kapé party yeji, nolum ngo dekhai binam légapé hé video sém bonai bidung. So guys, video sé siro mélo Ali Aye Lígang mélobo gíkabong. Sém siro ngo bonai dungkung. Mélo ngo bihek mane ngo ohubidha mane motomang, mane okolai gípénam pila mane ngo rodok kébo ngo video bonai latomang, niyom karon kisuman mane ngo tonggap latomang. Édém pila ngo mane dupuriya time do gíka, odokké gíla odo mane niyom kídídém mane kapé kapé mane al gígot, am pitgot, édém bulum mane kapé kapé idakji mane édém bulum mane ingabamai tobong. Ingabamai tungaba, odokké ngo odo lédu do ngo gípídubong, odokké sonam, donam tínam, kapé kapé ikaji édém bulum ngo nolum dekhai bikunam légapé video sém bonai dung, odokké video appíngé skip mapé kala dubilangka, appíngé kindak Ali Aye Lígang mane okkon. Ali Aye Lígang dé ngoluk Mising lokké, Ali Aye Lígang ngolu kapila party doji. So Ali Aye Lígang dé mane Ali mane hoise appíngé kindak. Ali mane hoise bis ba kotia, aru Aye mane hoise phol ba amo aye dém bujai dak, Lígang mane hoise pitnam dém bujai dak, édé bona. Ngolukké Ali Aye Lígang dém oko baro, oko malo kapé party dan émyémílo appíngé kindak je ngolukké Phagunor prothom budhbar longé do ngolukké pitgon nané longé, odokké ngolukké notun bosor dok aréngém ibomna gíbom dakbong odokké. Odokké video sé arai dibo pare, appíngé video dém skip mapé last dopé kala dubilangka. Ngoluk dolu sok, dolu ngara sok kapé kapé video, mane kapé party kaji nolum ngo ajoko sé video so dekhai bipé so kai. Odokké gíya danna kai gai dubopé sé hoise ngolukké main gate. Odokké ngolu gate dokké gíya danna Murongor tai sé kangkanopé ajin pisém katok pori ril tak dokano dopo. Odokké sé tasuk sé pítapang né tasuk so kai gai dubopé, pongka, sorry, poro apong so tonna dung kai gai dubopé poro apong. Odokké sé pítapang né kerai kolo kai gai dubopé pura mane oying ekdom umiko ki parra kal dung, odokké kai gai dubopé sé ongo, ajin domané kídí dokképé ongo bibostha ém sini bitak appíngém. Odokké kai gai dubopé sé oyingé ekdom usala dubong dokan né. Odokké sé, seiné ekta kerai kolo, pítapang né kerai kolo kai gai dubopé ajiném baji dubong. Odokké ajin sém kai gai dubopé, ajin baji dubong. To chalo, katíl dudak video dém skip mapé katílok. Ngolukké gaon, ngolukké tukko hing gaiko, gaina tukko hing ngolukké basa na lewata. Ngolukké. To guys, finally ngoluk yirman soman hekabong, odokké supak ngoluk donam tínam airé gíyadubong, odokké donam tínam légang appíngé supak tedamam modubong appíngém, odokké sé katok korbom dubong oyingém kasém, odokké donné dobom dubong élé kaigai dubopé. Oh my God. Line patil kangkanopé tedla domol letak appídé, odokké donné dobomai dubong kaigai dubopé, odokké dopa mane kídídé kato tuna bamna du. Oh my God. Émpidaggom bulum baru bulum si norbom dubong. Kapu duném pidak tani kídí bolok tedla dunam kídípé. Ekdom moja ke bilai ase. Kaigai dubopé. To chalo, katíl dudok video dém skip mapé, to chalo. Bhai, ekdom.